Hombre es humano, estoy hablando. El joven va por la aldea. Y aunque el dolor lo taladre, sufre, calla y no se queja. Cuando después de rodar por las calles y las plazas, se rodea ante el altar y así lo sorprende el cura. Y al ver que una mano falta del brazo de aquel mozuelo, con voz que es todo ternura le dice: ¿cómo te llamas? ¿Qué haces aquí? ¿Por este pueblo? Antonio me llamo, padre, y le pedí a la Virgen que me dé una limosna para que coma mi madre. ¿Cómo perdiste la mano? ¿Fue en el taller, o en el campo, o algún reptil venenoso te dejó Antón? Desgraciado, y te ha dejado, hijo mío, pobre, triste y mal parado. No, padre, no fue un reptil lo que mi mano cortara. Años a que voy pidiendo con lágrimas en los ojos y el rubor cubre mi cara. Joven y fuerte fui un día, mis brazos fueron sostén de una madre de alma pura. Madre, palabra sagrada, ya que madre, solo hay una, la que con sus besos nos baña, la que nos canta en la cuna, la que jamás nos engaña, mujer que es todo ternura. Qué malo fui para con mi madre amada. Una noche, padre mío, tiemblo solo al recordarla. Llegué borracho a mi casa y al ver a mi madre, que amorosa a mí venía a darme un beso en la cara, con mi mano encallecida le di tan fuerte en el rostro que cayó desvanecida. Y aquella mujer bendita que tantos besos me dio, estaba en el suelo, herida, y vi una mancha de sangre que la mente me turbó. Maldito, maldito yo que a mi madre escarnecía. Yo no sé lo que pasó, solo sé que aún vivía. Alcé a mi madre del suelo y al punto curé su herida. Malhaya el hijo maldito que comete tal afrenta, y maldito aquel cobarde que en su pensamiento alberga pegarle a su propia madre. Y salí de su aposento dispuesto para vengarla. Quien lo ofendió fue mi mano, pues mi mano pagará, porque la había ultrajado. Y ciego y lleno de ira, tomé el hacha enloquecido y la mano envilecida que tal afrenta causara. Al ser que me dio la vida y tan rey me porté, di un fuerte y certero golpe, de mi mano la corté. Y por eso voy con mi pena y voy por los pueblos, padre, pidiendo de puerta en puerta para que coma mi madre. Gracias.